Саала кураанаҕын баттаһа эбиэт кэмигэр кыыскааҕа сүүрүүнү сөбүлээччилэр кэлэллэр. Михаил Петрович чугас көһөн кэлиэҕиттэн дьарыгын эрчимирдибит. Уонча мүнүүтэ сүүрүүттэн саҕалаабыт киһи билигин биир идэлээҕин кытта чаас кэриҥэ сүүрэллэр. Хонтуора дьонун бу тэтим сэргэхситэр, эти-хааны уһугуннарар, бэйэҥ соруккун ситиһэргэр төһүү буолар диэн билинэр. Миэхэ биир табаарыһым этэн турар, төһөнү спордан дьарыктанаҕын, оччоон түргэн буолаҕын диэн. Ол аата бары үлэҕэ да түргэни токуйдуур буолаҕын, хамсанан да түргэттиир, олоххор тэтимин уларыйар. Ол аата ол ырааһын эрэ диэн буолбатах, киһи бэйэтин уже санаата ис туругуттан кыаххын кыаххын билинэҕин, ол кыаххын күүскэ эрэ булбакка өйгө-санааҕа эмиэ диэн. Аҕалаах кыыс Евдокия Ефимова уонна Владимир Находкин сүүрүү эйгэтигэр биллэр дьон, иккиэн уһун тыыннаах сүүрүүктэр. Оскуола сааһыттан бу спорт көрүҥүн өрө тутар Евдокия Гаврил Нахтунскай үөрэнээччитэ. Кини кэнники сылларга физкультуранан үлүһүйүү киэҥ сэҥээриини ыларын биһирии бэлиэтиир. Сүүрүнэн дьартанааччылар үгүс буолан эбиэккэ кэлэн дьартана сатыыбыт. То кэм свободный буолар была за. Аха, сөп. Оннуттан бэйэм баҕа санаам этэбин. Бэйэм баҕа санаам диэн наһаа үчүгэй сүүрүү. Именно сүүрүүгэ аналлаах манеж тутуллар эбитэ буоллар. Сүүрүнэн дьартанар, усайна спорунан дьартанар киһи элбиэтэ дии саныыбын. Оттон көбүөр уйаҥын-хатаҥын тургутааччылар киэһэттэн киэһэ мусталлар. Эмиэ сылтан сыл анаан-минээн кэлэн дьарыктанааччы элбээн иһэр. Биир тыыннаах, хапсаҕай тустуу эйгэлээх эр дьону Асан Попов түмэр. Бу кэлин хапсаҕай наһаа хайында диэххэ дуу. Эдэр ыччат устунан манна хапсаҕайга үлүһүйэн медиартынар. Бэйэлэр истиэ-истиэ кэлэллэр. Үчүгэй киэһэтин. Киэһэттэн киэһэ тоҕуска дьартынабыт. Маннык түмсэн бииргэ буһан-хатан эрчиллэн бөҕөстөр Таатта аатын көмүскүүр дорҕоонноохтук ааттатар түгэннэрэ үгүс. Манчаары бирииһигэр үбэһэ юбилейнайга үһүс миэстэ буолбутум, республикаҕа үстээбитим. Оннук чэһин күрэхтэһиилэри төһө кыалларынан кэрийэ сатыыбыт уонна оттон махталбытын тиэрдиэтибит. Прокопий Дмитриевич Рахлеев диэн хапсаҕарбыт федерациятын салайааччыта бар. Кини чисто барытын үбүлээн, маснабытын булан күрэхтэһиилэринэн иһин ырдыннарар. Инникитин Тааттаҕа спорт улахан түһүлгэтэ тэриллэн, тутуу саҥардыллан, сэргэхсийэн, күргүөмүнэн, дьиэ кэргэнинэн дьарыктаныы хамсааһына өссө кэҥээн-тэнийэн иһэригэр баҕарабыт. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.